Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук. Ҫакна тӗпе хурсах Пӑла тӑрӑхӗнче пурӑнакансем тӗрлӗ уяв йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакансем нумай ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ял уявне ирттерессине каялла чӗртсе ячӗҫ. Аркӑллӑ кӗпе тӑхӑннӑ тӗрленӗ тутӑр ҫыхнӑ хӗрарӑмсем вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Кас суханне касмӑттӑм та ҫиес килни пӗтерет. Эп ҫак вӑййа тухмӑттӑм та тухас килни пӗтерет. Ҫак сӑмахсене Кивӗ Эйпеҫсем ӗлӗк кашни ҫулах илтнӗ. Вырӑнти халӑх ял уявне хатӗрленнӗ май авалхине каялла чӗртсе тӑратма тӗллев лартнӑ та. Ӗлӗкхине каялла тавӑрнинче культура ҫурчӗн ӗҫченӗсен тӳпи пысӑк. Клуб ҫумӗнче нумаях пулмасть хӗрарӑмсен пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Ялӑн пуласлӑхӗ чӑнахах та шухӑшлаттарать. Ҫамрӑксем яла юласшӑнах мар, хуланалла каяҫҫӗ. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркесене ҫӗнӗрен чӗртсе ярса, ҫынсене ытларах хамӑр пата илӗртсе ялӑн малашлӑхне тӑсас терӗмӗр. Алӑ вӑй виҫесси, калуш ывӑтасси, кире пуканӗ йӑтасси. Тӗрлӗ спорт вӑййинче хӑйсем вӑйне тӗрӗслесе пӑхма пултарчӗҫ ялта пурӑнакансемпе хӑнасем. Вӗрен туртасси вара чи вӑйлисене палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсене пӗрлештерчӗ те. Пӗр урамра пурӑнакансем, пӗр йӑх, пӗр класра вӗренекеннисем, пӗр вырӑнта ӗҫлекенсем тӗрлӗ ушкӑнпа вӗрен туртрӗҫ кивӗ-эйпеҫсем. Пӗртӑван Никифоровсене вара ӗҫлекеннисем пулмарӗҫ. Канат туртнӑ ҫӗрте Пирӗн ҫемье, Никифоровсен ҫемйи, пӗрремӗш вырӑн тухрӗ. Пилӗк-ултӑ ҫемье хушшинче тӑрӑшса, ял халӑхӗ пулӑшнипе тӑрӑшса эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илтӗмӗр. Ҫавӑнпа эпир питӗ савӑннипе пӗтӗм халӑха спасибо калатпӑр. Калуш ывӑтнӑ ҫӗрте эпир хамӑр ҫемьепе тӑрӑшса пырса калуш ывӑтмашкӑн Яланах калуш илсе пама тӑрӑшатпӑр. Купӑсҫӑсен фестивалӗ те курма килекенсене тыткӑнларӗ. Кавалти, Кивӗ Эйпеҫри, Энтепери вӑйҫӑсем халӑха ура хуҫса ташлаттарчӗҫ. Николай Чернов купӑсҫӑ тупӑшӑва тухсан ӑна ҫывӑх ҫынни те пулӑшма васкарӗ. 80 ҫулти амӑшӗпе ывӑлӗн юррине куракансем ҫӑвара шыв сыпнӑн итлерӗҫ. Ӗмӗр икке килместӗм те вӗҫсӗр пулмалла Ял уявӗнчех кӑҫал пӗрремӗш хут Кивӗ Эйпеҫӗн хисеплӗ ҫыннисене палӑртрӗҫ. Ҫак чыса Леонид Григорьевпа Николай Чернов тивӗҫрӗҫ. Пухӑннисем пурте ял кунӗ ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртрӗҫ. Ял праҫникӗ пулнӑ мӗн авалтанпах. Ҫак праҫнике ӗлӗкхи ҫулсенче эпир питӗ кӑмӑллӑ ирттереттӗмӗрччӗ, интереслӗ ирттереттӗмӗрччӗ. Вӑйӑ каласа, юрласа, ташласа ирттереттӗмӗрччӗ. Анчах та юлашки 30 ҫул хушшинче ҫак праҫнике уявласси чакса пычӗ, чаксах пычӗ, пӗтет пуль тесе эпӗ те хуйхӑраттӑмччӗ. Кӑҫалхи вара чӑннипех те чӑн-чӑн праҫник пулчӗ, чӑн-чӑн уяв. Ӗлӗкхи йӑлапа тунӑ вӑййа тухрӗҫ, урам тӑрӑх юрласа килсе, клуб умне килсе купӑс каласа, ташласа, эпир пӑхса савӑнса лартӑмӑр. Ун пекки кӑҫал ун пек нихҫан та пулман, эпир мӗнле тӗлӗнсе кайнӑ эпир. Юрласа ташланипе ҫеҫ мар, ял уявӗччен Кивӗ Эйпеҫӗнче пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем те тунӑ. Ялӑн культура ҫурчӗ умне тирпей-илем тӑвас тесе Уйрӑм предприниматель, хамӑр ентеш Чернов Николай Владимирович 12 куб бетон парса пулӑшрӗ. Ҫавӑн пекех ял халӑх тӑрӑшнипе клуб ҫумне стена туса хутӑмӑр. Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗпе ял варринче кану паркне те йӗркелеме пуҫларӑмӑр. Ҫак ӗҫре пирӗн ял старости Кожин Николай Зиновьевич питӗ пысӑк вӑй парать. Ҫакӑнта ҫак парка йӗркелемешкӗн пирӗн пулӑшаканӗсем те нумайӑн. Вӗсенчен пӗри Индивидуальный предприниматель Григорий Леонид Лукьянович тата унӑн ывӑлӗ Григорий. Ҫак йӑлана пӑрахасшӑн мар Кивӗ Эйпеҫсем. Малашне те ял кунӗччен халӑх вӑйӗпе пӗр-пӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума палӑртаҫҫӗ.